funso ilili akuti how to delete Facebook account while you forget your phone number and password. Nde funso ilili ndilimene linayisirako linapezabe malikes ochulukirako kusiyana ndi anzake. Ndi chimene mayenera kuchita ndusegula Facebook wanuyo kena kumapanga apa pa forgot password. Ndi ikafika pa imalemba kuti find your account. Ngati phone number kuikumbukira umayika phone number, ngati sukumbukira ndi umapanga search by email. Ndi kuti apo malembano zina limene umagwiritsa ntchito ku account yakoyo kaya unalemba ndani ndi kuti umalemba pamene papachita. Ndi kuti ukayika zina limene umagwiritsa ntchitoyo upanga continue. Ndi ukapanga continue apa pamabwera ma account onse amene ali mu zina lako. Ndi kuti ukayiona yakoyo umangoyidina. Ndi ukayidina choncho apa palemba kuti get code imaonesa apa ndi kuti apa pamene ndabisapo pamaonesa phone number imene code yako ingapite kuti mwina mwake uthe kulowa ku account kwako. Apa ngati unayika email ndi kuti imaonesa email yokuti utha kugwiritsa ntchito kuti ulowe ku account kwako. Ndezi zimangotheka ikhala kuti unayiwala nambala mwina ndi masimu kadi ambiri ndi mwina mwake kufuna ungoziwa kuti simu kadi yake nditi imaonesa apa ife kuti kumapeto ukaona umaziwa kuti nambala yothera chakuti cause imaonesa manambala awiri akumapeto ndi kuti umatha kuziwa kuti nambala yake ndi yakuti ndi kuti umatha kuziwa kuti kodi ipita kuti. Ndi njira iyi taphunzitsana chonchi ife kuti munthu ukakwanisa kulowa ku account kwakoko umatha kukangoyipangano delete wekha mophweka. Ndi njira imene taonesana apopoyo imangotithandizira kuti mwina mwake tidziwe kuti phone number imene tinagwiritsa ntchito ndi chani. Kati nayika email ndi kuti ukayiona kumapeto munthu umatha kuzindikira kuti iyi inayi nambala yanga kapena ndi email yanga. Komano zikakhala kuti njira zimene zomwe palibe kapena simu kadi munataya ndi kuti njira imene imakhalapo ndi yotumiza report ku Facebook. Komano chimene chimafunika ncho kuti zina limene munasegulisira account yanu likhale lofanana ndi la pa ID chifukwa kuti umene kuti utumizenso ndi ID yakoyo. Ndi kuti zikatero amakupangira delete ndi a Facebook. Ndi momwe ndi mmene tamalizira kuyankhana mafunso amene timatenga pa post icha. Ndi ngati simunapange follow usayolo panga follow. Tiye tunaso video sadi.